السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله القائل: الصلاة معراج المؤمن. الحديث أو كما قال، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para asatidz, wabil khusus Kiai Haji Abdul Basit, bân Al-Mukarram sahibul hajat, bân sahibul bait, sahibul madrasah, Al-Ustadz Abdul Razak bân Abah Haji Ali, jhughân para kiyaè-kiyaè sè laèn sè bâdhân kaulâ kaloppaèn sè nyebbhuttaghi la. Cè' ta' toman apal asmana pas mangkèn kaloppaèn ta' ètolès. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong kalabân ta' ngorangè ta'zim bâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Para seppo, kong-langkong aparatur dhisa, Bapak Kepala Dhisa, jhughân perangkat-perangkat èpon sè rabu, adhâbâ sè mèreng malem mangkèn ka'ènto. Sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Alhamdulillah wa syukru lillah. Bâdâna madrasah ka'ènto dhâddhi penerrangnga, dhâddhi lampuna sèttong dhisa. Karna è dâlem hadits Rasulullah nèka toman adhâbu, "È sèttong dhisa ta' korang dâri sèttong orèng sè bisa nyalamettaghi orèng dhisa." Mandhâr bâdâna madrasah ka'ènto termasuk sè bisa menyelamatkan ana'-ana', pottra-pottra bâdhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, molaè dâri dhunnya ngantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Nèka mèlana kodhu èsokkorè bâdâna madrasah ka'ènto. Nèka la ghâdhuna ajunan sadhâjâ. Bânnè Ustadz Abdul Razak abâdhi madrasah otabâ kalowarga ka'ènto abâdhi madrasah kèng kaangghuy abâ'na dhibi', bânnè. Kaangghuy sadhâjâna ommat Islam sè bâdâ sekitar ka'ènto. Mèlana kodhu asokkor. Para rabu, para tarètan sadhâjâ sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, dan kaulâ ta' ngèrèng acara molaè dâri awal, ta' onèng ghellâ' bâdâ wisuda apa napa bhunten? Bâdâ. Bâdâ pelulusan, bâdâ. Ngantos kelas ponapa ka'ènto? Kelas 6. Kelas 3. Oke, anyar berarti, thank you. Mandhâr ghi' bisa terros ka'ènto. Mandhâr ghi' bisa terros pottra otabâ na'-ana' kaulâ bân para ajunan sè bâdâ è ka'anto bisa terros menimba èlmo aghâma. Karna orèng nèka bilâ èkasokanè Allah dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, orèng sè sukses dhunnya akhèrat, ka'ènto sareng Allah èparèngè ghâmpang mahamè aghâmana Allah. È dâlem sèttong hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Siapa yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang baik, orang yang sukses, orang yang bahagia fid dunya wal akhirah, nèka bhâkal èghâmpangaghi ngajhi aghâmana Allah. Berarti ana'-ana', santri-santri sè èdidik è ka'ènto nèka saongghuna ampon la èkasokanè sareng Allah, èpadhâddhiyâ orèng sè sukses dhunnya akhèrat. Orèng sè saè dhunnya akhèrat. Sèra orèng sè saè dhunnya? Ya, orèng sè sukses. Mandhâr ana'-ana' otabâ santrè-santrè sè bâdâ è Madrasah Darul Athfal ka'ènto menjadi investasi, modal, sèmpenan kaangghuy orèng seppona untuk modal akhèrat. Karna abhutoaghi bhândhâ orèng maso'a ka akhèrat, napa, abhutoaghi sango otabâ modal. Mandhâr ana'-ana' sè ngajhi bâdâ è kanto tempat nèka dhâddhi modal, dhâddhi investasi akhèrat kaangghuy rèng seppoèpon. Amin, Allahumma amin. Anapa mè' dhâddhi modal? Èngghi, karna sampèyan manabi ampon la dhigghâl dhunnya, nèka la ambu, ndak ada perkembangan tambahan, ghânjhârân tadâ' polè, pon. Ambu ghân ka'iyâ amalla. "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu." Mon ana' Adam, manossa, ka'ènto mon matè, ampon la ambu, ta' ollè ghânjhârân polè, pon tadâ' kèrèman ghânjhârân kajhâbhâ bilâ andi' ana' sè soleh, antara laèn. Illa bi tsalatsin. È dâlem hadis ka'ènto. Pegghâ' amalla ampon kajhâbhâ kalabân tello' parkara. Shadaqatin jariyah. Sè partama, ghâdhuwân bhârâng wakafan, napa masjid sè èwakafaghi, napa pondhuk, napa madrasah sè èwakafaghi, tanana ompamana. Mon ta' andi', èngghi pon tadâ', pon. Pegghâ' ghân ka'iyâ amalla. Ta' nambâ polè. Dhâddhi, mon amalla pas-pasan, tadâ' tambahan polè. Sè partama, shadaqah jariyah otabâ bhârâng wakofan. Sè nomer duwâ', au ilmin yuntafa'u bih. Èlmo sè manfaat, terros èamallaghi ollè santrèna, santrèna andi' santrè èamallaghi polè terros. Nèka selama èlmo ka'ènto diamalkan, dâri santrè ka santrè, dâri santrè ka santrè, nèka ghuru-ghuruna ghuru ka'ènto tettep ollè mèlo ghânjhârânna, bân ta' ngorangè ghânjhârânna santrè. La nèka. Otabâ mon ta' andi' santrè karna ta' andi' èlmo, ya, pola mè' andi' ana' sè soleh, itu investasi akhèrat. Modal kaangghuy nambâi ghânjhârân akhèrat. Nèka ana' sè soleh, au waladin shalihin yad'u lah, ana' sè bhâghus sè ghellem adu'aaghi. Ya, mon ta' ngajhi, mon ta' ajhâr, ya, ta' bisa. Na'udzubillah, mon bâdâ ana' sè soleh nèka bisa nambâ amal, napa ghânjhârân. Sabhâligghâ, mon andi' ana' sè tolè, sè rosak, Lha, na'udzubillah, karna ta' toman èdidik bân rèng seppona kalabân pendidikan sè saè, pendidikan agama, maka na'udzubillah, rèng seppona sè bâdâ è sowarghâ bisa ètèrèt maso' ka naraka. Na'udzubillah. Mèlana ontongnga rèng seppo mon andi' ana' ghellem ngajhi, ponapa polè pas ghellem mondhuk. Nèka ontongnga rèng seppo. Para rabu, para tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdâna madrasah kodhu èsokkorè, mandhâr madrasah ka'ènto terros bâdâ bân terros berkembang, bânnè ghun karo Darul Athfal, dhâggi' ka attas polè menjadi Darus Syubban. Dhâddhi madrasah Darus Syubban, ka attas polè nèka. Dhâddhi napa? Tempat pendidikan para pemuda. Mon mangkèn ghi' tempat pendidikan na'-kana'. Mangkèn karna ghi' kellas 3. Dhâggi' mon la lulus kellas 6, pas bâdâ tsanawiyah, la nèka pas Darus Syubban. Tempat pendidikan apa? Para remaja dan para pemuda. Mandhâr terros berkembang, amin Allahumma. Mandhâr terros bisa memenuhi kebutuhan-kebutuhan ilmu agama kaangghuy masyarakat, khususnya masyarakat ka'ènto. Masyarakat Somber napa? Somber Landhâ, Tor Plaza, Konang, bân Madhurâ. Nèka mangkèn ghi' mengenai bapak ibu malè sadar. Sampèyan kodhu ngaonèngè kawâjibhânna rèng seppo dâ' ka ana', kodhu ngaonèngè. Nèka bânnè kawâjibhânna ustad, ghi, kawâjibhânna rèng seppo sebagai orang tua. Dhâddhi, sebelum bâgiyân sè dhâ-ngodâ, sè ghi' ta' abinè otabâ sè ghi' ta' alakè, kodhu onèng napa kawâjibhânna. Bânnè ghun karo nyaman abinè alakè, tapè andi' kawâjibhân dâ' ka ana'. Napa? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Haqqul waladi 'alal walidi thalath." Hakka ana', kawâjibhânna rèng seppo dâ' ka ana', nèka palèng bhunten sè èsebbhut è dâlem hadis ka'ènto bâdâ tello'. Ponapa? Nomer sèttong, ayyuhassina ismahu idza wulid. Tatkalana ana' ka'ènto èlahèrraghi, kodhu èparèngè asma sè bhâghus. Karna asma ka'ènto duwâ. Du'a. Nama nèka du'a. Ompamana sèra asmana Muhammad Hasan. Lha, nèka saè. Karna bâdâ Hasan nèka. Muhammad nèka orèng sè bânnya' amalla sè èpojhi karna bhâghus, nèka ghi' bhâghus polè. Muhammad Hasan. Muhammad Thayyib ompamana. Otabâ nyama sè èkabulâ'aghi dâ' ka asma-asmana Allah, Abdullah. Lha nèka palèng bhâghussa nyama nèka, nyama sè èkabulâ'aghi dâ' ka Allah. Abdullah, kabulâna Allah. Abdurrahman, kabulâna sè Maha Rahman, Maha Kasih Sayang. Dan kaulâ ta' patè pènter ca' Madhurâ nèka. Jhâ' rèng bânnè rèng Madhurâ, pas soro ca' Madhurâ. Salana sè ngonjhâng. Thank you. Kèng ajhâr ka'ènto, ajhâr ca' Madhurâ. Dhâddhi, ayyuhassina ismahu idza wulid, sè partama kawâjibhânna rèng seppo dâ' ka nèka mon lahèr kodhu èparèngè asma sè saè. Mon ta' onèng asma sè saè, jhâ' ro-moro mokka' Qur'an ghi' kalèro. Sapa nyamana? Saè nyamana ana' ghulâ. Bâdâ neng Al-Qur'an. Sèra? Khinzir. Paya. Paya. Nyamana pas khinzir. Khinzir nèka cèlèng nèka bahaya. Bâdâ neng Al-Qur'an. Dhâddhi atanya bhâi ka Ustadz Abdul Razak. Nah, nèka Abdul Razak kabulâna Allah sè aparèng rezeki. Nyama-nyama sè saè nèka paghi' èpanggil kaadâ', èpaghâllu. È dâlem pamrèksaan neng hisab ka'ènto èpakaadâ'. Èghâlluwaghi. Mon sè nyamana bâ'-jhubâ', sapa nyamana? Joni di budi. Nèka jhubâ' nyama, nyama Joni. Mon asma sè saè èpanggil kaadâ'. Bânnè berurut ABC, bhunten. Ka'emma sè saè èpakaadâ'. Sampèyan ngurus SIM, nyamana sampèyan pas jhubâ', pas umpamana saarè ka'ènto pas terakhir, nunggu molaè kol 7 sampè' kol 4 sore. Kalènger ta' kalènger? Nunggu nètto' bhâi kalènger, ghân nunggu nètto' nèka. Mon hisab ghi' nungguna saos la kalènger, ponapa polè ghi' ènya'-tanya'è, diinterogasi jân. Ampon jân kalènger. Pertama, ayyuhassina ismahu idza wulid. Sè nomer dua, wa an yuhassina ta'dibahu. Sopajâ mabhâghus pendidikna, èdidik kalabân pendidikan sè saè. Kawâjibhânna pasèra ka'ènto? Rèng seppo. Haqqul walad 'alal walid. Hakka ana' dâ' ka rèng towa. Nèka rèng towa sè kodhu ngajhâri. Al-Qur'an, didik Al-Qur'an. Tauhidda kodhu èdidik tauhidda. Pasèra rèng towa sè bisa nga' nèka nèka? Malarat mon ta' bânnè madrasah. Mon bânnè madrasah otabâ pondhuk, malarat. Karna sèttong orèng ta' mampu mendidik ana' kalabân pan-sanapan èlmo. Otabâ èngghi sengka ponan paya, kabânnya'an, ghi' alako, ghi' adidik, malarat. Dhâddhi pasra'aghi ka ghuruna ampon cokop ka'ènto, jhâ' bânnya' ghuruna. Bânnè rèng sèttong. Sè nomer tello', wa ayyuzawwijahu idza adrakah. Bân kodhu pabinè'è palakè'è bilâ la ampon massa', ampon la cokop, omorra cokop, èlmona cokop, ampon bâjâna, ampon pas jhâ' sampè' ngasèp, mon ngasèp paya, mangkèn nèka zamanna zaman HP, pas nyarè dhibi', la nèka. Jhâ' sampè' na'-kana' nèka pas nyarè dhibi'. Mon kennal bân na'-kana' lakè' otabâ kennal bân na'-kana' binè', dhuli tanya'aghi. Jhâ' sampè' ngasèp. Para rabu, para tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi, mendidik putra-putri itu bukan kewajiban ustad, bukan kewajiban kiai, bukan kewajiban madrasah, tapi kewajiban orang tua. Bilâ orèng seppo ka'ènto ta' adidik, na'udzubillah, rèng seppona maso' sowarghâ, ana'na maso' naraka, pas ètanya bi' malaèkat, "Kakè mè' maso' naraka, bapa'na kakè bâdâna è sowarghâ?" "Èngghi jhâ' dân kaulâ ta' èdidik, ta' èajhâri duwâna bhâjâng ta' èajhâri, duwâna wudu' ta' èajhâri." Oh, ta' bhendher bapa'na kakè, ro. Kèng nyaman abinè malolo pas ta' bisa adidik ana'. Bisa aghâbây ana', ta' bisa adidik ana'. La, tajâ' bhâi ka naraka. Na'udzubillah. Para rabu, para tarètan sadhâjâ, mangkèn poko'en sakènto pon. Masalah pendidikan anak, kewajiban rèng seppo. Semampunya. Bisa sampè' mondhuk ka jhâuna torè. Mon ta' bisa, cokop semma'-semma', padâ bhâi. Kor ghellem ongghuwân, jhâ' rèng nèka Bhindhârâ Abdul Razak ka'ènto èngghi ngajhi jhâu. Ghuruna ampon la jelas. Kè Mujib ka'ènto ampon la jelas. Ru-ghuruna jelas. Insyaallah saè ka'ènto. Karna aghuru ka'ènto kodhu terros asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asambhung bi' Malaèkat Jibril, asambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ollè ajhâr ka Ustadz Google. Cem-macem èssèna Ustadz Google ka'ènto, ghi. Mangkèn nèka, karna malem mangkèn nèka peringatan Isra dan Mi'raj, torè dalam rangka haflatul imtihan Madrasah Darul Atfal ka'ènto memperingati Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhi napa carètana Isra dan Mi'raj? Nèka termasuk mukjizat yang diabadikan oleh Al-Qur'anul Karim. Mukjizat nèka napa? Mukjizat itu sesuatu kejadian yang di luar nalar akal manusia, di luar kemampuan basyariah. Ta' bisa sèra'a bhâi melakukan seperti itu, tidak bisa. Nèndhâ Rasulullah tidak akan bisa. Karena ini mukjizat dan itu kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kehendak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka nyamana mukjizat. Lah, para nabi, para rasul ka'ènto ghâdhuwân mukjizat masing-masing. Tapè ta' sadhâjâ kemampuan, endâ'. Kadhi Nabi Musa nèka èngghi terbatas. Tak semuanya bisa dilakukan, bhunten, karena Nabi Musa hanya seorang nabi, bukan Pangèran. Bânnè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Isa èngghi. Itu pun juga terbatas. Tidak mutlak. Mangkèn torè ayat Al-Qur'an yang menerangkan Isra dan Mi'raj torè èmaknaè tong-sèttong. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أسرى. Subhana, maha suci. Soccè dâri syuraka, dâri berhala-berhala yang dianggap sekutu Allah, soccè dâri andi' ana', soccè dâri andi' binè, soccè dâri sèpat-sèpat sè èsèpattaghi bân orèng-orèng musyrik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka subhana. Alladzi asra, alladzi dzat Pangèran, asra sè majhâlân è dâlem bâkto malem. Bi abdihi, majhâlân pasèra? Kalabân kabulâna, majhâlân kabulâna. Pasèra? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap kejadian yang luar biasa, kejadian yang spektakuler, nèka Kalau kita mengetahui, nèka sunnatnya itu bânnè ngoca', "Masya Allah." Mon bhârâng sè rajâ, "Tè' rajâna." Mon bhârâng bhâghus, "Tè' bhâghussa." Mesthèna anapa? Ngoca' bânnè Masya Allah. Subhanallah, tè' rajâna. Subhanallah, tè' bhâghussa. Subhanallah, tè' hebatta. Lah nèka ngangghuy tasbih. Nèka karena ta'ajjub. Sesuatu yang keluar dari kemampuan akal manusia. Makana ayat ka'dinto èghâlui kalabân subhanalladzi, Maha Suci Allah yang menjalankan pada waktu malam hambanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èdhâbuwâghi dâlem ayat ka'dinto bi abdihi, kalabân kabulâ. Sè èkoca' abd kabulâ ka'dinto pasèra? Sè èkoca' abd ka'dinto ar-ruhu wal jasad. Sè èkoca' kabulâ ka'dinto èngghi salèra, èngghi jasad, bhâdhân bân erroh. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto èpajhâlân padâ bâkto malem ka'dinto sareng Allah, èngghi Rasulullah nèka èngghi salèrana Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè kèng mèmpè bânnè. Dhâddhi bânnè mèmpè. Kajhâddhiyân Isra Mi'raj ka'dinto nyata kalabân salèrana Ghustè Kanjeng Nabi jasadan wa ruhan. Nèka nyamana bi abdihi. Bânnè kèng mèmpè atabâ menghayal, bânnè. Asli ka'dinto. Berangkat abâ'na dhibi'. Salèrana Ghustè Kanjeng Nabi. Lailan. Bi abdihi lailan. Lailan è dâlem malem. Mè' bâdâ malem du kalè. Mon asra ka'dinto, mon bahasa Arab asra, yusri, isra'an ka'dinto ma'nana ajhâlân malem, perjalanan malam hari. Mè' ghi' bâdâ lailan. Artèna è malem sakonè', bânnè pas sadhâjâna malem. Rasulullah ajhâlân Isra dan Mi'raj ka'dinto ta' sampè' samalam suntok. Ai lailan qalilan. Sakejjhâ'. Bânnè samalem molaè marè maghrib sampè' ka sobbhu, bhunten, ta' sampè'. Dhâddhi sangat cepat sekali. Dhâddhi mukjizatta Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem Isra dan Mi'raj ka'dinto kecepatannya melebihi kecepatan kendaraan atabâ mukjizatta Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam sè bisa nompa' angèn. Lho, Nabi Sulaiman ka'dinto mon ajhâlânan ka'dinto cokop nompa' angèn. Cepet-cepet. Mon ghu-lagghu, ghâmpang molaè kol 6 sampè' dhuhur, nèka padâ bân ajhâlân darat biyasa nèka sabulân. Nèka mon nompa' angèn. Dhâddhi, ompamana ajhâlân dâri kanto ka Malaysia sabulân, dhâddhi mon Nabi Sulaiman ghun kanto molaè kol 6 sampè' ghân dhuhur, dâpa' dâ' Malaysia. Jhughân mon parjhâlânan ka'dinto sèyang, molaè ba'da dhuhur ngantos soropa arè, ka'dinto padâ bân parjhâlânan sabulân. È dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Ghuduwwuha syahrun wa rawahuha syahrun." Nèka parjhâlânan Nabi Sulaiman mon nompa' angèn. Padâna sabulân nompa' jhârân. Nèka molaè ghu-lagghu sampè' dhuhur. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi lebbi cepat tèmbhâng ka'dinto. Tèmbhâng kecepatan angin. Karena Rasulullah ta' nompa' angin, nompa' ponapa? Isra Mi'raj. Neng Isra nompa' ponapa? Kendaraan buraq. Kecepatan apa? Bânnè kecepatan angin, tapi kecepatan mata. Ècarèta'aghi, bilâ matana ka'dinto, matana buraq ka'dinto dâpa' ka kamma. Umpamana ka'dinto bisa ajhelling umpamana 10 kilo. Lha nèko sakompol la dâpa' kassa. Dârina ceppet. melebihi kecepatan pesawat terbang sè palèng ceppet. Pesawat tempur supersonik ka'ènto tiga kali kecepatan suara, kala kecepatan suara ka'ènto. Nèka karena kecepatan mata. Mata ampon dâpa', suara ghi' ta' dâpa'. Dhâddhi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesthèna ajhâlân mulai dâri Mekkah ka Masjidil Aqsa. Nèka sabulân parjhâlânan. Mon palèman jhughân sabulân, nèka biyasana orèng Mekkah mon entar ka Syam otabâ Falastin, nèka termasuk Syam, nèka sabulân kabit dâpa'. Palèman dâri Palestina otabâ Syam, nèka èngghi jhughân sabulân kabit dâpa' Mekkah. Mèlana bânnya' orèng sè ta' parcajâ mon Rasulullah nèka ka Masjidil Aqsa è dâlem samalem bisa tolak bâli. Bânnya' orèng ta' parcajâ bâkto ka'iyâ. Èterrossaghina carètana ghi. Nah, minal Masjidil Haram, lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Berangkatna Rasulullah ka'ènto dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa neng Palestina otabâ termasuk napa? Syam. Mangkèn èkoca'aghi Palestin. Karena Syam nèka lèbâr. Bânnè ghun karo Suriah. Tetapi Syam ka'ènto meliputi Palestina, Yordania, nèka bâdâ sè termasuk Syam. Anapa mè' dâri masjid ka masjid? Lah, nèka. Kodhu onèng. Noduwaghi tempat sè palèng saè ka'ènto masjid. Khairu biqa'il ard al-masajid. Ghus-bhâghussa tempat neng bhumè ka'ènto panèka masjid-masjid. Ka'ènto masjid nèka palèng bhâghussa tempat è bhumè èngghi masjid. Palèng jhubâ'ân tempat ponapa? Sabhâligghâ. Wa syarru biqa'il ard aswaquha. Jhubâ'ân tempat è bhumè ka'ènto ponapa? Pasar. Pasar sè ètongghuwi bi' sampèyan molaè sobbhu sampè' maghrib. Bânnè kala' sacokobhâ. Mèlana mon jhubâ' nèka jhâ' kala' kabbhi, kala' sacokobhâ bhâi, jhâ' patadâ'â ka'iyâ. Korang parèksa mon iktikaf neng masjid ka'ènto ghânjhârânna rajâ. Mèlana tempat sè palèng saè nèka masjid. Bân Islam nèka sentral keagamaan èngghi kodhuna è masjid. Mon dhimèn ghu bâdâ madrasah, ghu bâdâ pondhuk, nèka masjid. Perkembangan Islam nèka dari masjid ke masjid. Dhâddhi masjid nèka manfaataghi. Bânnè ghun karo ghâbây abhâjâng lèma bâkto otabâ bân sholat Jumat, tetapi harus maksimal untuk sentral keagamaan masyarakat. Torè ètempatèn ngajhi rutin. Pola Ustadz Abdul Razak morok Sulam Safina, ibu-ibu, malè bhendher bhâjângnga, atau bapak-bapak ngajhi napa Nashoihul Ibad napa-napa, malè ngartè akhlak dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè saè kadhi napa. Nah. Nèka. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Noduwaghi pertama tempat sè èbângon ka'ènto adalah napa? Masjidil Haram. Nomor dua, Masjidil Aqsa. Tempat ibadah yang pertama dibangun menurut orang-orang Yahudi nèka adalah Masjidil Aqsa. Tapè nèka bhunten ta' bhendher, sè bhendher nèka Masjidil Haram. Dhâbuna Kanjeng Nabi jhughân Masjidil Haram. Dhâbuna Al-Qur'an jhughân Masjidil Haram. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah. Pertama, tempat ibadah yang dibangun untuk manusia adalah tempat sè bâdâ Bakkah, kota Bakkah. Ponapa Bakkah nèka? Makkah. Rasulullah pas ètanya'è sareng sahabat, "Kanjeng Nabi, mon pertama nèka dhâbuna ajunan Masjidil Haram nèka yang pertama dibangun. Ka'bah ka'dinto yang pertama dibangun untuk tempat ibadah. Sè nomer dua, buru Masjidil Aqsa. Berapa waktu jeda antara pembangunan Ka'bah bân Masjidil Aqsa?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "40 taon." Setelah 40 taon, buru Masjidil Aqsa dibangun. Para rabu, para tarètan sadhâjâ, noddhuwaghi Masjidil Haram ka'dinto lebih mulia-mulianya masjid di muka bumi ini. Paling mulia-mulianya masjid seluruh dunia, ya Masjidil Haram. Nomor dua, Masjid Nabawi, Masjid Kanjeng Nabi. Masjid Nabawi nèka, Masjid Kanjeng Nabi ka'dinto, èngghi sè samangkèn èkoca'aghi napa? "Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Sè koca' raudhah. Mon orèng ka Mekkah nèka entar ka raudhah. Lha ka'iyâ sè masjid èbângon Ghustè Kanjeng Nabi. Masjidi hadza. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Shalatun fi masjidi hadza afdalu min alfi shalatin fi ma siwah illal Masjidal Haram." Nèka masjidi hadza nèka naser, masjid napa? Ghânèka Masjid Nabawi sè èkoca' raudhah, ma baina baiti, tempat mangkèn baiti nèka napa? Dhâlemma Ghustè Kanjeng Nabi sè tempat wafatta Kanjeng Nabi bân sè tempat kobhurra Kanjeng Nabi, nèka dhâlemma Kanjeng Nabi bân mimbarra. Dhâddhi dhâlemma Kanjeng Nabi nèka è lowar masjid. Bânnè è dhâlem masjid. Karena perluasan-perluasan kerajaan-kerajaan, mulai Sayyidina Utsman, terros ka budi nèka diluaskan, diluaskan. Nèka akhirnya napa? Dhâlemma Ghustè Kanjeng Nabi nèka seakan-akan di dalam masjid. Bhunten. Di luar. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Salat neng tang masjid rèya, masjidi hadza." Karena bâdâ isyarana, "Masjidi hadza." Ya, masjid sè bâdâ tatkalana Ghustè Kanjeng Nabi. Sè mudha'afah, ghânjhârân èlipat gandakan, bânnè neng sadhâjâna Masjidil Nabawi, bânnè. Khusus neng masjid napa? Neng raudhah. Mèlana orèng arebbhu'ân maso' ka raudhah sopajâ abhâjâng sonnat è ka'iyâ. Abhâjâng sonnat è ka'iyâ sakalèyan padâ abhâjâng neng masjid ka'dinto 1000 kalè. Lebbi dâri 1000 kalè. Lah, nèka. Atabâ abhâjâng fardhu è dhâlem raudhah ka'dinto sakalèyan padâ lebbi bân 1000 kalè neng masjid ka'dinto. Kecuali Masjidil Haram. Mon Masjidil Haram ka'dinto lebih utama 100.000 kali. 100.000, 100.000 kalè bhândhingngaghi masjid sè laèn. Dhâddhi, mon jamaah haji nèka sabulân neng Mekkah, abhâjâng neng Masjidil Haram terros, nèka padâna bân 100.000 bulân abhâjâng neng masjid ka'dinto. Sèra sè ta' terro abhâjâng neng Masjidil Haram? Mon 100.000 kalè, mon 1000 kalè nèka padâna sanapa? 1000 bulân nèka padâna bân 83 taon. Mon 100.000, 83 taon kali 100, kali 100 saponapa? Ampon la ta' bisa mètong nèka. Akhèrra bâdâ jamaah haji ta' onèng dâri ka'emma. Engko' la ta' osa abhâjâng polè, karna engko' la marè abhâjâng neng Masjidil Haram sabulân. Lah, nèka kalèro nèka, kèng fadilana saos. Ta' padâ mon abhâjâng terrosan ghi' ta' padâ. Pas cokop ghân ka'iyâ. Mèlana sakèng otamana tello' masjid ka'ènto, Masjid Al-Haram, Masjidin Nabawi, Masjidil Aqsa, makana Rasulullah nèka adhâbu, "La tusyaddur rihal illa ila thalathah masajid." Ta' osa sampèyan mon bâdâ masjid pas ambu abhâjâng ka'iyâ. Nojjhu dâri roma, engko' entara ka Ampel, kèng abhâjângnga Jum'at ka Ampel. Kalèro, abhâjâng è kanto padâ. Kecuali sampèyan nyelasè. Dâ' ka Mbah Sunan Ampel laèn. Nèka sè laèn, nèka Mbah Sunan Ampel la. Mon abhâjâng è masjid padâ so è kanto. I'tikaf è kanto bân i'tikaf neng Ampel padâ. Laèn mon i'tikaf neng Masjidil Haram, ta' padâ bân i'tikaf è kanto. Bân orèng mon maso' masjid, ka'emma bhâi masjid, termasuk masjid kanto. Sampèyan ju'-toju' neng masjid kodhu niyatèn i'tikaf, malè ollè ghânjhârân. Ju'-toju' mong-omongan è dâlem masjid ollè ghânjhârân. Lah, nèka nyaman. Nèka saè. Tèdung è masjid kèng karna niyat i'tikaf ollè ghânjhârân. Lah, nèka saè. Dhâddhi, mon maso' ka masjid, niyatèn i'tikaf, malè ollè ghânjhârân. Abhâjâng tok ta' niyat i'tikaf, abhâjâng bhâi neng masjid, kala bi' orèng sè niyat i'tikaf. Kala. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem sèttong hadits sè sahih, "Man i'takafa fil masjid fuwaqata naqatin kana kaman a'taqa nasamatan min waladi Ismail." Al-hadits au kama qal.